Radio de Derechos Indígenas, porque solo informado y organizado, un pueblo puede determinar su propio futuro. Primero sacaron de acá del tranque el agua. Salía el agua para el pueblo. Pero no abastecía para todo el pueblo, para algunas personas. Así que como podíamos sacábamos esta agua y tomábamos esta agua. Y después era muy poquita el agua, no abastecía. Entonces tuvieron que trabajar para Vilaco. Dijeron que esa agua era harta y que podía abastecer al pueblo. Era chico el pueblo, pero igual faltaba el agua. Porque era muy poquita el agua, de acá no podíamos ya, porque también venían a bañarse los jóvenes, entonces ya no podíamos usarla tanto tampoco. Y ahí sufrimos mucho, sí, para traer el agua, porque teníamos sufrido esos fríos para allá, teníamos que sacar el agua de la quebrada. Gracias a Dios, don Teodoro y su señora estaban allá, entonces ellos nos ayudaron harto, porque don Teodoro con sus burros carriaba la arena para hacer el canal. Mucho teníamos que pasar frío y estar cocinando a todos solos. Pero gracias a Dios trajimos el agua y ahora estamos tomándola. A muchas personas se opusieron y dijeron que estábamos locos. Pero locos, pero estamos tomando el agua. El agua es para tomarla y para uno vive en su casa, no está yendo a traer de la sequía como antes, a traer para lavar las cosas, para lavar la ropa, todo teníamos que traer de la sequía de cuando iba el agua de cada rancho. Y allá íbamos a traer el agua. Y cuando llovía y no se cortaba el agua de acá, teníamos que ir acá a las peñas a buscar agua, porque en las peñas habían hoyos y quedaba el agua de lluvia. Y ahí íbamos a buscar, ya sea en tarro o en una dama Juanita, en alguna cosa. Pero el hecho que traíamos agua para tomar en el tiempo de la lluvia. El agua que viene de la cordillera también todo es importante, el agua es importante para todo, y para todos los agricultores que quedamos vivos todavía. Eso es importante, el agua también. Si usted no le rega, se seca la planta, no da nada.
Pero en cambio sí a nosotros nos sirvió mucho el agua para regadío, para todo, para sembreo, sembrábamos chacra, papa, allá en la cuenta de donde tenemos. Allá sembramos papa, sembrábamos la chacra, a veces hasta la alfalfa para los animales, porque son huertos grandes. Antes hacían minga acá, tenían huertas grandes, hacían minga para trabajar en el tiempo y disfrutar, pues, porque tenían sus plantas. Hacían de las plantas de la papa, hacían el vino, que bueno, todavía hacemos algunas. Así que se hacían las mingas, ellos hacían, mandaban una olla para que pueda asistir las personas que quieran. Mandaban una ollita con patatas y pan. Entonces ya tenía que ir, por obligación tenía que ir el que recibió la olla. Ir a pagar el almuerzo, decía. Y se hacía con puro trago de aloja, de algarroz. Eso hacían más. Y a tomar el cachintor también, que llamaban, de la aloja se hacía, del algarroz se hacía el cachintor y se hacía con harina tostada. Para el pago la tierra, todo eso. Pagaban con aloja y con vino criollo y con la harina tostada. Cuéntenos qué desea escuchar sobre derechos de pueblos indígenas. Búscanos en Facebook y Twitter como CSORG72.